Nggak sekalian pulsanya, Kak. Kembaliannya 3.500 ya. Terima kasih. Rin, ayo gantian. Shift kerjamu udah kelar kan? Benar juga. Nggak kerasa udah jam 12 malam aja. Akhirnya aku bisa pulang. Nanti mandi dulu deh baru tidur. Badan rasanya lengket semua. Pak Mali kalau mandi malam-malam, besok pagi aja. Ya elah, ini udah 2024. Masih aja percaya sama gituan. Udah lah, aku pulang dulu. Aduh, badanku pegel-pegel semua. Mandi air anget enak nih. Halo Bude, tumben telepon malam-malam. Rin, Bude mau minta tolong. Bisa nggak kamu bantu bersihin rumah Mbah yang di desa, biar bisa segera dijual? Aku sendirian Bude. Iya, Bude bayar kok nanti. Terus kalau rumahnya kejual, kamu juga dapat bagian. Yang bener Bude. Tapi Bude kok nggak minta tolong ke ibu? Aduh Rin, Bude sama ibumu ini loh udah tua, udah nggak ada tenaganya. Gimana, mau nggak? Boleh deh Bude, pas banget aku lagi jenuh di kota. Oh iya Rin, pas di sana setiap habis maghrib jangan lupa nutup semua cermin di rumah ya. Jangan mandi sama sisir rambut malam-malam juga, pamali. Halah Bude, aku mana percaya sama gituan. Kamu ini nurut aja udah, nggak usah aneh-aneh. Toh ya ini demi kebaikanmu sendiri. Iya Bude. Aku ngabari bosku dulu deh kalau beberapa hari ini nggak bisa masuk. Halo semua, sebelum nonton jangan lupa klik subscribe dan lonceng ya. Terima kasih. Keesokan harinya, Rina menaiki bis untuk pergi ke rumah mbahnya. Sesampainya di sana, Rina melihat rumah mbahnya yang sangat luas dan tradisional. Debunya tebel banget. Untung aja aku sampainya masih siang gini. Bisa nyicil bersih-bersih deh. Di rumah Mbah ternyata banyak juga ya cerminnya. Apa dulu Mbah jualan cermin ya? Ini udah aku sapu, aku pel. Tapi kok hanya masih pengap banget sih? Gak nyaman banget. Apa jangan-jangan ini alasan ibu gak pernah liburan ke sini? Wah, gak kerasa udah jam segini. Aku nyari makan dulu ah. Udah lapar banget. Malam Bu, nasi campurnya masih ada. Masih ada, Mbak. Mau makan sini atau bungkus? Bungkus saja Bu. Mbaknya ini pendatang baru kah? Kok saya baru lihat mukanya sekarang? Oh iya Bu, saya lagi bersih-bersih rumah mbak saya. Oh alah, rumah mbahnya yang mana, Mbak? Itu Bu, yang deket hutan itu. Nama mbak saya Kosna. Hah? Mbah Kosna? Mbaknya berani tinggal di rumah itu sendirian? Berani-berani aja sih Bu. Oh udah saya beresin tadi. Emang kenapa ya? Walah Mbak, Mbah Kosna itu terkenal di desa ini. Coba deh sampean tanya ke orang tua sampean. Dah ini Mbak nasi campurnya 7.000. Oh iya ya Bu, terima kasih Bu. Alhamdulillah kenyang. Enak banget ya di desa. Makanannya murah, porsinya banyak pula. Di kota mana mungkin dapat nasi campur cuma 7.000. Sekarang ngapain ya? Rumah udah sebagian bersih. Tinggal beberapa ruangan sama kamar mbak aja sih yang belum aku lap. Besok aja lah baru lanjut. Badanku udah gatel semua ini.
Wes bengi lho, Nduk. Kok ada suara orang? Masa ada maling sih? Gak ada siapa-siapa? Apa aku salah denger ya? Bisa-bisanya aku lupa bawa sisir. Untung aja di meja ada sisir. Ih! Apa itu? Wajah siapa itu? Kayaknya mataku deh yang kecapean. Waktunya tidur. Hari ini bersihin apa dulu ya? Lemari buffet ini aja deh. Penasaran dalamnya ada apa? Jatuh semua. Loh, apa ini? Kok banyak kembang gini? Ini juga apaan? Tulang hewan. Kendi apa ini? Baunya kok amis banget. Aku taruh di luar aja deh. Ntar aku buang sama barang-barang lainnya. Apaan sih mereka? Kok ngelirik-ngelirik terus ke sini? Apa jangan-jangan mereka tertarik mau beli rumah ini ya? Capek juga beresin satu rumah gini. Ini kamar mandi kok pengap banget ya? Padahal airnya dingin. Sampai kacanya ngembun gini. Hah? Tangan siapa ini? Kok bisa muncul? Hah? Siapa kamu? Ojo adus bengi-bengi, Nduk. Bagaimanakah kelanjutan kisah Rina di rumah peninggalan neneknya? Apakah makhluk yang menghantuinya adalah almarhumah neneknya sendiri? Kenapa orang-orang di desa tersebut seperti membenci keluarga Rina? Tonton episode final Rabu depan 12 Maret 2025. Jangan lupa subscribe ya, biar tidak ketinggalan. Siapa kamu? Ojo adus bengi-bengi, Nduk. Kok nggak ada? Ada yang aneh di rumah ini. Apa jangan-jangan soal Pak Mali itu benar? Aku coba tanya Dani aja. Duh, angkat dong Dani. Halo, kenapa Rin? Dani, aku mau tanya. Rina akhirnya menceritakan semua kejadian janggal yang dia alami selama tinggal di rumah neneknya. Mendengar hal itu, Dani memutuskan untuk mengunjungi Rina di rumah mbahnya keesokan harinya. Dan, kok bengong? Rin, kamu betah tinggal di rumah kayak gini?
Ya nggak betah sih, hawanya pengap banget. Padahal jendela sama pintu udah aku buka lebar-lebar. Udah yuk, lanjut ngobrol di dalam aja. Astagfirullah. Rin, kamu sering langgar pamali ya? Pamali? Oh, yang nggak boleh mandi malam atau apalah itu. Ya gimana ya Dan? Aku baru selesai beres-beres malam hari. Ya pasti mandinya malam lah. Mendengar Rina meremehkan soal pamali, akhirnya Dani menjelaskan bahwa ada beberapa kawasan yang wajib mengikuti aturan pamali karena kawasan itu dihuni oleh banyak makhluk halus. Seperti rumah nenek Rina yang memiliki banyak cermin. Dani meyakini bahwa cermin-cermin ini adalah portal bagi makhluk halus untuk tinggal di rumah ini. Sebelum Dani pulang, ia pun mewanti-wanti Rina agar lebih berhati-hati. Ya sudah Rin, aku pamit pulang dulu. Ingat, jangan langgar pamali lagi. Mending habis ini kamu nanya keluargamu soal rumah ini. Soalnya penghuninya bukan makhluk biasa. Iya Dan, makasih ya. Halo Bu. Halo, kenapa nak? Ini Bu, aku mau nanya soal rumah Mbah. Ngapain kamu nanya-nanya soal rumah itu? Gak ada hal baik kalau bahas rumah itu. Sebenarnya Rini udah beberapa hari nginep di sini buat bersihin rumah Mbah. Soalnya kata Bude rumah ini mau dijual. Kamu kok baru ngomong? Kamu pergi dari sana aja sekarang. Gak usah terlibat sama rumah itu. Emang kenapa sih Bu? Rin, sebenarnya mbahmu itu suka ngelakuin ritual-ritual pesugihan semasa masih hidup. Demi kekayaan, mbah rela bersekutu sama setan. Tapi karena mbah tambah tua, akhirnya dia nggak bisa melakukan ritual lagi. Yang berujung, roh mbah diambil oleh setan yang ia pelihara. Yang bener Bu, jangan nakut-nakutin gitu dong. Iya, makanya kamu cepet deh keluar dari rumah itu. Sekarang ibu mau ngomong dulu ke Bude. Kalau aku pergi sekarang, pasti jalannya udah gelap banget. Kalau gitu, besok pagi aku harus sudah pergi dari rumah ini. Kalau cuci muka doang, bukan ngelanggar pamali kan? Apa aku sekalian wudhu aja ya? Udah lama juga nggak sholat. Kok baunya amis gini? Ih, apa-apaan ini? Tolong kami, tolong kami. Di mana ini? Kenapa aku bisa di sini? Nduk, iki mbahmu, Nduk. Ih, pergi! Ayo, Nduk, manggon karo mbah nang kene. Kowe nape nang ndi, Nduk? Kok aku bisa ada di sini? Aduh. Jadi yang
tadi benar-benar terjadi. Tapi siapa yang menolongku? Siapa? Mbah? Mukanya mirip sama yang di foto. Duh, maafin Mbah, Duk. Tapi Mbah mau minta tolong. Mbah meminta tolong agar Rina bisa menyegel kembali sosok itu agar dia tidak mengganggu lagi. Mbah menyesal karena sudah bersekutu dengan setan. Mbah mengatakan bahwa Rina hanya perlu memancing setan itu keluar di depan cermin ini sambil memegang kendi yang ia temukan kemarin. Sisanya Mbah Kosnah lah yang akan menyegelnya. Aku gak takut. Golek sopo, Nduk? Keluar kamu dari situ. Gak berani ya? Setan kok tukang sembunyi. Lo. Wani ngancep. Mbah, sekarang Mbah. Sialan! Takkan ku biarkan darah dagingku menjadi tumbal. Ya. Bajingan! Buka kendinya. Akhirnya selesai sudah. Alhamdulillah, Mbah pasti bisa beristirahat dengan tenang. Enggak semudah itu, Nduk. Mbah harus menebus kesalahan-kesalahan Mbah. Mbah harus kembali ke dunia cermin itu agar roh-roh korban pesugihan tidak keluar dan mengacau di sini. Oh ya, Nduk. Mbah ada permohonan lagi. Setelah Mbah masuk ke dalam cermin, tolong bakar semua cermin di rumah ini. Baiklah, Mbah. Terima kasih ya, Nduk. Mbah titip salam buat ibu dan budemu. Setelah kejadian itu, tidak ada gangguan-gangguan aneh lagi di rumah Mbah Kosnah. Rina dan keluarganya sepakat untuk tidak menjual rumah itu. Kemudian mereka mengadakan pengajian untuk membersihkan serta mendoakan arwah Mbah Kosnah. Semenjak kejadian itu pula, Rina tidak pernah mandi dan menyisir rambut di depan cermin saat malam hari. Ia mendapat pelajaran berharga bahwa tidak semua mitos atau pamali hanyalah cerita belaka.